Nah hinaholongan damang day nang hurian itu hatta di parminggot tadi bagasa tiko jalot tama barita na ulisan hatan debata alani hita para dero hatta jumulo hita martangiang dameni debata na sumurung sian salhu naroha ima na mga ramoti mga rajay ati-ati dahot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai sodang hamuliau muna seban wagi jangi marhite tordimi ima bay torus manodang itu bagasa roha do pikiran nami pernidaan nami nang ngulu nami dinalau manangi-nangi hami syak kasih tongan ni hatami ali jahuba debata ama anak dotor di porbadia asatung torang tuhami hatam nanaing mangatoi dohot mamakulingi hami atong manangi-nangi dohami di bagasa tikyon ukap mahatami di hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Barita na ulisan hatan debata mangatoi dohot mamakuling hita di parminggota di bagasa tikyon tangi honot tamay sian adung Jeremia manang kitab ratapan edde adung sia Jeremia atau kitab ratapan di bidutulu ayat 40 sia 157 song nontar surat di sita tangihon ma say mababba do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian dang marhasonangan paima manatap manonggor jahuba sia banwa gijang mataku pahol sorohaku taringot tu saluhut boru ni hutakku say dipaburu-buru musukku doau songon pidong soada paralaan nunga diredepon na sidang ngolukku di bagasa godung lam ditopas sodope batu tuau nunga pola disalpui aik uluku pola hudok tos ma anong hosaki jadi hupa jojo magoarmu ali jahuba sian godung apala na bagasi ditangi hokodo suaraku unang tung padao pinggolmu sian hoi-hoiki doho sian angguk-angguki jonok doho diari uju na jou-jou autuho nimmudo unako mabiyar ido sahatna salom nah hinaholongan damang day nang hurian itu hatta hang gina pinaribut horas marihita salhuna jala selamat hari Minggu maha dihita tangyang nami di dia pehita nuaing manangihon barita nauli nahu pasaha tutonga-tongata saya totong mahita di bagasak kahipason totong di bagasan pangurupion di debata laos di pasu-pasu Tuhan mahita saluhna. Amin. Sahat barita nauli di minggu tadi bagasa tikot tuhita sian adung Jeremia manang ratapan. Jeremia bidutulu ayo 40 sia 157. Adung Jeremia sian bidutulu manang kita ratapan di bidutulu ayo 40 sia 157. Jami tadi minggu impokapit nomor 8 jowon nama au berserulah kepadaku tongoni di padasip di paapit tu tema Tuhan dekat tak kala aku memanggil jonok do Jahoba diari uju-hujo ibana jonok do Jahoba diari uju-hujo ibana akadamang dohok day nang barita nauli na tabege naing takasi patubu hapor siaw diaw dihamunang dihita saluhuk na no begesa mangapoi rohado pikirata mapargogohyo kita asa saya totong solhot tita tu debata jala mamuji-muji guarna dohok nasa pabahenani di bagasan nguluta amin tutu jami tau didok adung-adung manang kitab ratapan laos takas do di papatari marhite na hujahahon say mababak do ilu-ilu ni mataku dang marpasadian ninna panurirang Jeremia alai laos ditogu-togu do di situasi na songoni didok jonok do debata di ari uju hujowi ibana di ayat 57 jonok do ho di hari uju jou-jou autuhonin alania kedamang doho denang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai nuaing suku-suku diau dihamunang dihita saluhuna mulu tu matangis so adong mabeko tu matangis ena pasti yakin daw sudah do hita hiatu matangis hiado hita rata rilu-ilu hobar tu guarni buko di do adung-adung sia Jeremia ate ratapan mungkin pernah kita meratap hiado hitara mangedungi ahadu mabain
adong do alani parsirangon, sen nata holongi do nama kaholongi hita. Molo tu matangis sita kadamang do denang adong do alani na parsahiton, alani hapogoson, alani ekonomi, alani parianak konon, alani hubungan suami do istri, nasodenggan, alani na ipalililili ni parutangon misalnya, alani kegagalan nyaka nguluan, buha kadamang do denang. Idun waing tagamon nama beko tu matangis, idun waing nama mabeko tagamon mangadungi, molo masa si songoni, isedo di jauho. Tu isedo ditangis soko jalo, tu isedo dia dukoko, tu natorasmu do, tu hobar jabum do, tu dongat tubum do, tu hula-hulam do, tu STM mu do, parsahutam mu do, tu isedo kadamang do dena. Jami tahu pengotok kita. Marhite panurirang Jeremia. Holan tu debatado hita jojo. Laos ido minggu impo kapit. Jowon na maunin na. Radido tu hatai jowota. Naolo do ibana hasahatan ni adung-adung do tangistai. Jala holan ibana do natuk. Mabubut ahana gopang. Di pikirata, di hati-hatita, di ngulutai. Holan ibadah do natuk mga bolok ko ni. Holan ibadah do natuk mangurupi hita, mangadupi saluhuk nai. Jo ibana di hagugutom mi. Jo ibana di sitaw no do di paru kilom mi. Asa do hoto makatidakon di ujung na jono do tuhake. Di nahujowi ibana. Di tangihon doaw, dia lusi doaw, imadohonomu. Amin. Jeremia sahala panurirang. Tumatangis ibana pola didok mabak do ilu-iluna siya si malolong nai. Dang marpasa dia jaladang marhasonangan. Buasa didok sampai mabak bakate. Molo didok mabak do berarti ini wajahnya ini Bapak Ibu Saudaraku. Nunga songon nama persuapon aek ilu-ilu ibana te. Ngama persuapon ilu-ilu ibana terus menerus bercucuran dan tak henti-hentinya air matanya. Jadi dak kolam manete beate songonon. Alai sesunga sa songon nama persuapon ilu-ilu nama ibana. Ilo bana didok say mabak do ilu-ilu ni matakkunin. Dang marpasa dia jaladang marhasonangan. Alani dang targobar hobi ahado namasa. Tu panurirang ni debata di hati hai. Tongon di tahun 526 Ro Babil manaban bangsa Israel, bangsa Juda. Marhitehon na buka Nesar ikut ditaban bangsa Israel tu Babil. Ala ni pardosaon ni Israelido sa sitong na. Gabi kotaruhum nasida. Asa dipaida-ida do si Jeremia doeh. Molo tajaha di bidutulu ayat sada di pamuhaina teh. Akulah orang yang melihat sengsara. Nina si Jeremia. Tak kasih dok. Akulah orang yang melihat sengsara disebabkan cambuk murkanya dengan mata kepala sendiri. Dipaida-ida ibana nama saya songon nasodong be haabatan Babil Nebukadnesar manaban doho pasobu tagas nasida manurbu Jerusalem manurbu bait Allah manang bagas joroi songoni doho manggosa mamusa pangisini Jerusalem pola didok mataku pahol sorohaku taringo tu saluhut boru ni hutaku ni artinya pangisini hutanai naung songoni nama di pabayan doho di pagosa-gosa halak Babil manang marhitehon Nebukadnesar di hati hai di tahun 526 sekitar. Hidup bana tu matangis ibana. Inilah kepedulian seorang nabi manang panurirang ni debata. Adong kepekaan, adong merasa empati, adong merasa simpati, adong merasa keterlibatan
di namasa di bangsona. Nuaing adong dope songonia kedamang do dena. Taga mo dope nuaing huri parsorion ni huriai parsorion ni paditana. Parsorion ni huriai parsorion ni parhaladona. Bodo pihak kedamang do dena. Holsoan tu matangis. Sahala parhalado. Mamereng namasa di huriana dia karuasna. Manang nagabi marsobu-sobu do. Manang na cuci tangan do. Manang justru gabi namasai sasitong na marharoran alani pambahenan. Nya ka parhalado. Parsoran na sigay justru alani pambenan nya ka pimpinan. Gabi komarniai aka ruasi. Taga mo dunay kadamang do dena. Anggo panurirang Jeremia. Justru tangis nai dang alani dirina na mangai parsahiton. Dang alani dirina mengalami hapuguson. Alai parsorion ni bangsoi. Parsorion ni Jerusalem. Bagas joro nahona surbui, nahona sigani, odo mabay bak ilu-iluna. Ikut tu matangis. Jaladang marhasonangan ibana. Dang sonang rohana. Anggo jol manu yang gudang ate sonang do rohana. Bapaling molo masa na masa tu garejai balawi mana di tadi komutasi. Manang molo na masa garejai adong isi ba mungkin ruasi bai tadi ko ni lao tu nasing. Ini juta teh. Dangarong nanggo empati do simpati na dangarong nanggo pala tarida songo dia pakokopon. Anggo si Jeremia di pai-bai mana manatap manunggur jauh basyab banu gijang. Mata nai si malolong nai humolso rohana taringo tu akan namasai. Ido nata bereng akadamang do denang senayo 40 sia sahatu ayat 50 sada. Nuaing di gobar si Jeremia marhiteon ayat 52 sahatu ayat 54. Gobaran ni namasa di Jerusalemi. Pola do songon pidong suada paralaan di paburu-buru. Pola do digabarhon sesongon naheani ayani ibana nahea di pamasuk ibana tu sumur manang na digrigi mulo tajaha di Jeremia bidutul pulalu ayat onom. Jeremia di pamasuk tu perigi na gok lumpur manang butak laos di sibana di gosa di pusa jalama kirim na madabuhoni asamate. Songoni digabar parnyayan di bangso Israel. Bangso Juda manang Jerusalem. Nunga pola disalpu yaik ulukunin na. Tongoni di Jeremia tulpulalu ay onom masay heatu si Jeremia. Pola hudo tosma anon hosakku. Digobar hodo di redepon ngulukku di bagasan godung lam ditopas sudo pe batu tuawin. Sa di paburu-buru musukku doau songo pidong suada paralaan. Songo ni ma akadamang doh denang. Di paida-ida ibana, di pabereng-bereng ibana, danga dong be habidingan di bangsa Juda, danga dong be habidingan di bangsa Israeli. Tidak bisa seolah lagi meronta. Ngasong pidong natar jorgong, ngasong pidong natar sabil, nasai di paburu-buru. Ngasongon nahiani ini ibana. Na di redep penguluna, di bahan ibana tu godung. Los itu pas dope batu nunga pola sirnip aiki naing menalpui si majujungna songoni ma di paida-ida ibana nuai parnyayan di bangsa Israeli akadamang dohok denang luar biasa molo pe bentuk metaforisi alai neng takas do patulon dangadong be keberdayaan dangadong be habidingan dang bue be merontak ngulu di bangsa Israeli alai sasitong na naing botot alani pardosa udoi alani pangalahon asida do nasotikos jala si Jeremia pe sebagai panurirang naung hula-hulak paingot ni itu sada nan yang gukon ni si Jeremia teh dia dung nai ayo jodoh tong masa nguluta songonia teh kadamang doh dena dangalani ni si paingot na suada alai ko berengot tama marniai iko berengot tama taruhum iko berengot tama tartoru misalna ngulu ni zolma na tapaingoti ala sodong hamu bon ni rohana.
Buha kada mangdo denang. He ado yang dipakilala ko songon lagi no barhon ni si Jeremia. Nani alaman ni bangsa Israeli songon ni do nani he ni alaman na. He ado yang dia rupi wa kada mangdo denang. Pola ron waing songon ya na diredep pengoluta songon na dipamasuk tu godong ditopas so musibatu. Taga mo don waing saya songon na soson si tahun do paru kilo ni dang bohi tamanggea. Ala ni parsahito ni, ala ni hapugoso ni, ala ni hinaan ni kahalak tu hita. Ala ni persoalan hubungan tado anak kote do suami ta manang istri ta. Adon waing akada mangdoho denang. Pola saya songon na tapak kilalahon neneng tos nama keputus asaan nama. Dah kadang bela patakku mangulu ni narohata. Buha. Molo masa si songon yak kada mangdoho denang buha doho menyikapi. Tui sedoi jauh koi molo si Jeremia tu matangis si bana. Manatap pai mai bana. Pai mahon manatap manonggor ibana tu Jehovah sadihari ro pangurupion ni Tuhanin di jauhon ibana berimpo kapit majauhon debata jala debata amadok jauhon nama au jauh ma debata di hagugutommi jauh ma debata di parsoriommi gari dia kapasu-pasu na jinalomi pe kutu debata do jauh mate dohonom mo mauliate lemma di parsoriommi di hagugutammi di hasosakon na niadupammi jauh ma debata dak kubo to ahan wang na niadupam wa kada mangdoho denang alena pasti sudido hita mangadupi akka hamaulon dak kolan haulio kalabohon dan kesuk sesa sabing na masa ta adupi jalaboto ma kada mangdoho denang Jeremia makilalaho do diangguk do di natu matangi sibana di natar sosaki ngolune kada mangdoho denang dia 55 satu ayat 50 nomi takas do dok hupa jojo magwar mole jahubas yang godung apala na bagasi ditangi hokodo suaraku unang tung padau pinggol musian hoi ki doho sian angguk angguki ditangi hokodo hoi doho angguk angguk nei sian na bagasi siang godung na bagasi ditangi hon Jehovah donin akadamang doho denang boto ma molo do si Jeremia pe ditangi hon Jehovah do angguk angguk nei jala model si Jeremia pe debata di pajojobo ibana dang namar lapatan naga bidang adong be persoalan digodungi do ibana siang godungi do ibana jojo dang siang kenyamanan dang siang kebersesan na yate alai sia si tahun do paru kilo ni do ibana situasi do nama saya do di sido ibana di jo ibana Tuhani dang naga be pitor mago situasi dang na pitor gabe suadong persoalan ni alai boto ma di pergogoi debata ya si Jeremia mamereng nama saya perguguan ni debata do hita pamonangon na do hita jala molo peta adopi si tahun do paru kilo ni alai marhite tangan ni Jehovah adong pakirimo di hita gawi margugu hita adong semangat adong gairah di hita molo dipakilala hokope pandongan ni Tuhan molo jo hoko debata adang nama do asa dang adong persoalan alai adong make tenangan ate songon nani dokna di klimaks ni jami tahun di bidu 50 di ayat 50 pitui jono doho di arinaho uju na jojo watuho nimmudo unako mabiyar jono doho uju di arina jojo wi atuhon ketahui Tuhan itu dekat Tuhan itu dekat dalam arti relasi yang kita bangun ya itu yang membuat Tuhan itu kita boleh rasakan kehadirannya. Dan secara fisik nani dok na jonok jongjong di jolot tate kadamang dok dena. Alai hubungan tai relasi tai adong kepekaan Allah yang omnipresent yang maha hadiri. Jonok jala memang ido ate di bagasan Kristus di padan nebarui. Justru ido yang Tuhan yang omnipresent yang maha hadir. Allah yang Immanuel di dalam Kristus itu boleh kita rasakan dalam perjanjian baru. Di bagasan Kristus botoma dan debata nadau debata tai. Tapi dia adalah Allah yang dekat
Allah yang maha hadir, yang tidak pernah terlambat, yang tahu waktunya untuk menolong kita. Di bagasan Kristus, Immanuel, ada Tuhan beserta kita, bahkan di dalam kita melalui rohnya. Bersyukurlah, bersukacitalah, banggalah sebagai orang Kristen yang punya Tuhan, yang mau berimmanuel. Allah yang kita puji, Allah yang kita sembah bukanlah Allah yang jauh, bukanlah Allah yang tuli, tapi Dia maha mendengar. Allah yang omnipresent, bukan yang absen, yang terus maha hadir. Dan debata nadau syakko alai sasitong na hodo nadau sen debata. Anggo debata jono do hodo na holang sen nadu panai. Aharna pahulakon ima pardosaun dohot hahurangatai. Di selesai ho Jesus si asa jono dohita. Dibuat jala di selesai hon pardosautai. Dibereso pardosautai gabejon mahita. Tapak kilalahon. Sapanganak kita. Sahara jauh kita rap dohot ibana. Ido naikon si hamulate honota. Di minggu info kapit. Adido jahubado. Takas. Jono doho. Uju-uju. Ali jahubanin nasi Jeremia. Laos didok. Unako mabiyar. Odo akadamang doho denang sitio potak. Dagudang do namanya bibia heti hitan nuain di parngu 2 tahun. Songo si Jeremia makilalahon naung di dabu tu godungi. Godung na bagasi. Naung sernip aiki. Naneng tos nama hosana anu nga di dabuhon batu. Lau mangalonokon ibana. Lau pamatehon ibana. Di bayat tulumpuri. Alai jojo ibana tu debata. Manatap ibana tu debata. Manatap manonggor debata di si tahun do paru kilon nai. Ido neng suat tu hamu nang tu hita. Ujunata adopi. Godung na bagasi marhita kaparsahitoni. Godung na bagasi marhite-hite aka hapogosoni. Godung na bagasi marhite-hite hadawota sian debata. Jo maibana jono do. Anu ngaro ibana di bagasan Kristus. Bahkan di bagasan kita marhite tondinai. Alani songo dia pe do nasi tahun do paru kiloni. Songo dia pe maol nasi bolu sotai. Debata madok unako mabiyar. Ganup hari di do Tuhan itu Tuhamu nang tuhita ganup saat unako mabiyar. Alani pangasahon ibana. Jauhon guarna di sitaunon dibiar ni rohami jauhon guarna asai bana perbahenan molonung ngarak doh Tuhani songo dia pe nama bibiari hita alai tu hatai ta pangasahon donganan na perguguan na hita mamulus akan masai seberat apapun badai hidupmu sebesar apapun batu yang menghalangi perjalananmu bersama dengan Tuhan yang penuh kuasa dan dahsyat pertolongannya penyertaannya mabek kita marhamunangan dan mabiyar behita persoalan apa gerangan yang mengancam hidupmu saat ini Tuhan madok tuho unako mabiyar adopi mei rap dohot gogo nasihat Tuhani jalabotoma jonok doibana urupan na doho jauh maibana marhamonangan mahodisi. Amin.